Buenos días, mi nombre es Nicolás Díaz del curso de octavo B y lo que hoy voy a experimentar es sobre el sonido que produce una tuerca dentro de un globo. Como podemos ver, las tuercas son hexagonales, lo que va a hacer mejor para que produzca ruido dentro del globo. Lo que vamos a hacer es coger un globo y vamos a insertar dos tuercas, una y dos. Al inflar el globo tiene que ser uno de un tamaño, uno más pequeño y otro más grande para experimentar los distintos sonidos. Una vez ya inflado el globo y con las tuercas adentro vamos a experimentar el sonido que hace si lo sacudimos así. Al girarlo de esta forma vemos cómo produce este ruido, y si lo giramos de forma circular vamos a ver cómo suena. Bueno, este es el sonido que experimentamos con un globo pequeño. Ahora vamos a hacerlo con un globo más grande y con las mismas tuercas. Después de hacerlo con ese globo pequeño, vamos a inflar ahora este globo y vamos a introducir la misma cantidad de tuercas, o sea, dos, pero este globo lo vamos a inflar más para experimentar el distinto sonido que hace a un globo pequeño. Con este globo blanco, que ya lo inflamos más grande que el anterior, que era el rojo, podemos experimentar un sonido más agudo y suena más rápido. Gracias, este es mi experimento de química.